Maikanem Abilin. Tinapalapas agsidao dabagat ingga iti pan nakabatangtang manen ti kampana ti simbaan iti tengat rabi. Ket iti simbaan napasagidan manen ni Don Simon iti mensahe ni Padre Ismael. Nupay kasta nang tedlat tada ito iti kwarta iti padi. Napanmet ni Rina iti simbaan ngembayat ti panagsarsarita da iti padi. Adda ng paltog kadakwada. Itagagayem adtoyen tituloy ti nobela tayo ana pauluan. Maikanem Abilin. Paltog! Sino tinagpaltog? Delikado, Ma'am Rina. Umay ka! Padre! Mapantay tunag! Anya day tuwi na mapaspasamag. Namidwan adaras nga adda aggandat iti biyag ko. Padre! Sino dagiti mang palpaltog ka data? Sino ti kayat da apatayan? Siyak? Ma'am Rina. Amukon no asino? Amom niyo asino tinangpaltog ka datay-tay. Wan, Padre. May salang tagaramid iti kasta kanya. Awan sa balin mo din ni Ami. Ami? Ti babae anang dadaal itiragsak ko, Padre. Anya? Awan sa bali ang makaaramid iti kastoy. Nadiiso lang. Saan asyak ti kalkalabanan na? Kaya't ka manin apalagipan, Ma'am Rina. No inagawan na kadayta ibagbagam anangagaw iti ragsak mo. Lipatem ko man. Aklonem anaagawan ka. Ket saan kanya gimula iti sakit tinagam. Iti kasta, maliklikan ti riribok. Padre. Di mo gamden tagibalas, Ma'am Rina. Saan apagayatan ti Diyos tagibalas? Ikumit mo iti Diyos no anyaman dayta. Taiso ti makam mo. Narigat nga aramidan ti bagbagang, Padre. Kasano nga aramidak dayta? Kat sobra agura ti marikriknak iti daytay nga ami. May sa dakas ataw. May sa rebelde. Anya? Diyak mapalabas daytoy ngay naraming na. Diyak pakawanan no agsabat ti dalan mi. Iti maikadwagon daway. Adda nagpanggap kanyak amang patay. Siyak ti punteryada. Saan kat ani Ma'am Rina? Diyos ko. Tarabayan na kuma. Di mo itulok adakas ti mapasamak kanyak. Ipalubos mo ka dinyag trabaho ak dito San Isidro. Amay waragawag ko ti sasaom. Kalkali kagumak tital na. Iti da ito'y nga ili. Diyos ko. Lakay, apay ngay day chay. Nanggag kumanan ti batangtang ti kampana. Apay nga ta. Manyangit amok. May kaduan ana batangtang ti kampana. Iti kastoy ateng nga trabi eh. May kadwa itan. Ewan nga raw. Manyang nga tati gapuna. Inton bigat. Mapanak ije simbaan. Bareng addan to ijay ni Padre. Tadamagak man ti makagapo. Sapay kaslag danagak no kasta mabatangtang ti kampana no kastoy ateng nga trabi eh. Agdanag ka. Ward, kaslang amin dakas ti pasimudaag na. Saan mo't adakas ti impasimudaag na iti damaw ana batangtang ti kampana. Ti kaaddan ti padi dito San Isidro. Ti ipaspasimudaag na iday. Wan ano iday? Ngam no itangay. Anya mo ti kayat nang ipasimudaag. Ha?
Isu ano bigat, inak agdamag kan ni Padre Ismael. Noan niya ti kayat nga ipasimudag ti pan nakabatang tang ita ti kampana, iti tengat rabi ay. Da kayo mat kayam nanaing ka. Kumusta kayon? Kumusta ti grupo yo ababagkat ijayan nyo? Nasaya at matlatta, Padre. Agdadagop kami latta, tungkal madanon ti alas 6 iti rabi ay, kat agluahlo kami. Nasaya at lawan ay dayta, nana. Padre, adda ko madamagat. Anya dayta, nana? Naminduan adaras anang ngagmiti kampana, anabatang tang iti tengat rabi. Agsidaaw kami kan ni paos nga asawa. No, apay akas jay ti mapaspasama. Apay, Padre, anya ti ipasimudaag day ta apa nagbatangtang ti kampana. No, kasta ateng nga trabi eh. Nana. Kaya't ko kumaamaamuan, Padre. Sige. Ibagakkan ka, Nana Inga. Padre. No ita, kat mabatangtang ti kampana, ititingat rabi. Kaya't asawan dayta. Napaggad ti biyag ko. Ha? Anya? Ay, Diyos ko! Wan, Nana Inga. No ita kat mabatangtang ti kampana, ititingat rabi. Kaya't asawan. Nagpaggad ti biyag ko. Anya? Agsidang awak iti kasya napasamak kada kami ijay simbaan, Papa. Naimbaglangan. Tasaan kami anapuntaan kini Padre iti panagpaltog ti tao adakas. No asino man na ijay. Naskan amadusa. Magkunagamin kan kaamapan ka ijay simbaan. Saan adakas no mapanak ijay simbaan, Papa? Inton maminsan. Saan ka ngami na mapmapan ijay simbaan nang runa no saan nga daw ti misa. Tanya ti amom, ang mga nudakas lang ti pagbanagam. Iti anya aga po, Papa? Apay, asino ti kayat da apatayan? Siya? Wano ni Padre Ismael? Ngam adda at tapak, Papa. Kat awan sa bali, na saan ani Ami? Ni Ami? Ti rebelde, Papa. At tanto lang ang gundang way nga agkita kami. Kat jakon takawanan. Bilinam dagiti taom, Papa. Ano makita daday jay nga Ami? Kat patayan dan. Rina? Wan, Papa. Kaya't ko ang mapukaw da ijay nga Ami dito'y rabaw. Tida ka. Kasjay gayam ti kayat asawaan ti panagbatangtang ti kampana ita. No kasta ating natrabi. Sos, agpagad ti biyag ni Padre Ismael. Apay, ada nga tagpangpanggap iti dakas ken kuana. Jak amo ah. Dagiti imun una apa di dito'y San Isidro. Natnatay da. Ket, ang mga numaitulad mo't ni Padre Ismael. Kasado nga rod itan lakay. Kasimot ni Padre. Nudakas ti panggapdakan ko ana. Iwan nga rod. Asino nga tatagpangpanggap iti dakas ken kuana? Asino? Victor, sa dino nga tan tinagturungan ni Ami? Diyak mo, Auntie Ella. Talaga diyak nalapdan. Kaasimat. No addala ko mabalin ko. Maawatan ka matkit di Victor. Tapampanunutem ngamin ti pagsayaatan ti kaaduhan. Ngam tibanag na, ni Ami ti agsagaba. Da kayo adwa. Auntie Ella. Iso nga idawdawat ko,
Asaan ko mga agbaligi ti panggapyo. Ha? Ti panangikalaysam ka ni Rina ti kayat ko asawan Victor. Idaw-dawat ko asaan ko mapasawa. Victor, naimbag ta si marungkar ka dito'y balay. Kaya't kayo ako mustaan. No kasanon ti banag ti pananganlukoy ko kada kayong agtrabaho iti asyenda, kan iti rancho mi. Kung nati ka, Duan. Pagyamanan ta kano dahi ta singasing mo, Victor. Angem, saan pa'y nga ita? Ha? Urayan da pa yung maisubli kada kwa dati daga na pukaw da. Anya? Victor, ibilang nakadi pa lang ang gayam. Awan tinagbaliw kanyak, Lando. Agyamanak. Agkidawa ko may titulong. Sika ko matimang tulong kada kami iti kayat nga mapasamak. Awan, Lando. Mawatak ti kayat mong ibaga. Agpapankan ka. May sakamat abiktima. Saan ka ni? Amok dayta. Ngam. Baybayam ka dilatan dayta abanag, Victor. Lando. Saan miya kayat akas talatan? Ti inagaw dadagami. Masapol nga sublida. Anya ti kayat mo asawan Victor. Anya ti panggap mo ita, iho. Makitinulong nga kada, Lando. Masapol ang may subli katakwada ti dagada. Kunak man no nalipata mo ti agibalas. Tumulong hak. Makitinulong nga kadakwada. Ngam iti legal awagas. Iho. Tapod no ti kunada. Sana mabalin abaybayan milatan day ta abanag. Ala, ibagam lang no niya ti maitulong ko, iho. Si dada anak atumulong. At damat tantay gayam ko nga attorney. Kumamang kayo kan kwa na. Ngam day talaang, tasaan pa'y apimasyar dito mansyon. Kat no kasapulan asyak ti mapan ijay syudad. Aramida. Manang Ami, kunak nga dayo ang lugar ti papananta. Ngam dito'y matlagayang barangay mi. Wan, naamiris ko asaan arumbeng o madayota. Dito'y talaangan barangay yo. Manang? Saan tang o madayo? Ngam saan tang agpakpakita ka ni Victor? Tapno ti amuna. Adatan iti adayo. Tanasaysaya at matlaang numalipatan nakon. Kasta ti ibagbagam. Ngam amok sapul-sapulang matlaang. Anya? Ay na, Manang Ami. Kanayon ka analiday. Isong amok. Kailiw mo matlaang ni Victor. Rosa. Day tatiga po na, di mo matlakayat ti umadayo. Saan ka di? Anya? Anya pa? Nasapulan yun, tayo komentarista iti radyo. Saan pa, senyor? Salbag kayo, mat. Apay adiyo masapulan. Awan mat, senyor. Kanayon kami nga umarubayan iti radio station ngayon na. Ngum saan niya makita? O niya. Kinapod mo na. Diyak pa yung matirupa dahi diya babae, senyor. Amo na tungan, tanakita dan. Pinaltugan na pa'y ngarot idin, ngam saan da napuntaan. Apay, masigurado da ka di nga iso dahi diya tay komentarista. Masapo na makita ko muna tirupa dahi diya babae, senyor. Iti kasta, sigurado ti amin. Ala, kasta ti ramidem. Kaya't ko nga amin asumalsali iti dalan ko. Amin ako montra kanyak. Kat mapukaw da. Wan, senyor. Patayan niyo amin ida. Kaya't ko ti agpagnapag na ije kabisera, Rosa. Ha? Mapantay jay kabisera? Anya ti aramidan tay jay? Mapantay iti parke? Oray sa dino. Basta mapantag pagnapag na. Wan Sige manang. Adamot wig ta nga usaran ta? Manglimlim mo ta. Wan, kasta ti aramidan ta. Wan
Sige, agpapintas ta iti husto, manang. Manang, pagturungan tayo. Oray sa dino. Amukon. Mapantaman iti simbaan. Nabayagan ajak na pasyar ti simbaan. Simbaan? Wan, mapantay iti manang. Takitaan taman ti padi. O sige, ijay nga rod ti pagturungan ta. Naimbag nga oras yo, apo. Adda ka di ti padi ditoy? Siyak ti padi ditoy. Apay, di yu amo day ta? Ay, kwa padre. Ita lang amin nga umay kami ditoy. Ta saan kami ngamin aman nakimisa? Kasta? Da kayo gayam ti padi ditoy, kabsat. Wen kabsat. Siyak ni Padre Ismael. Da kayo, anya tinagan nyo? Siyak ni Rosa. Katoy kadwak. Iso ni manang Ami. Ami? Ami? Iso nga ta daytoy tay bagbaga ni Rina akabuso na. Oh, api padre. Ming-ming-mingan nyo matan ni manang Ami. Kuwang amin, Rosa. Mala, umay kayo. Mapantayo ti panakakusina dayto asimbahan. Tagmirenda tayo. Saanan, padre? Imay kabila pimasyal. Naimbaga oras mo, padre. Ni Victor. Manang Ami. Ni Victor. Mailasin nga ta ni Victor da Ami ken Rosa. Gagayem. Di uliwan na denggen tituloy tinobela tayo na pauluan. Maikanem Abilin. Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon June Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Maikanem Abilin.